Viene colgando. Ay, hijos de maldita vez están cortando ahí. ¿Cómo corta? Cortando Los Ángeles. ¿Eh? Están cortando Los Ángeles. ¿Sí ves? Sí. Wow, qué rápido lo cortan así. Ese es el helicóptero ese, creo. Jamás había visto esto, que cortaran así los árboles. Un helicóptero. De repente lo vimos pasar lo que estaba bien bajito por acá. ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está? Creo que nada más vino a hacer una prueba, ¿o qué?